Fjögur lið hafa nú tryggt sér sæti í áttaliða úrslitum bikarkeppni karla í handbolta. Afturelding og Fram mættust í 16 liða úrslitum í kvöld. Því Afturelding á toppi fyrstu deildar eftir að hafa unnið alla leikina sína 11. Mótsvellingar komu einbeittir til síðara hálfleiks og náðu 5 marka forystu sem þeir héldu lengi. Lokatölur 26-21 fyrir Afturöldingu sem komin í áttaliða úrslit ásamt Haukum, Akureyri og Val en Fram eru lengi. Trúma á samfram tíma. Þeir brotnu þessum betur fer. Ég segi þetta var fárænt. Ég held að allir hafa stað þessu bara meir en útrúrsteljum. Það frábært. Því framlengja var leik Afturöldingar og IPVAF í áttaliða úrslitum Coca-Cola byggast karla í handkarlæk sem þau fór fram að vanna. En svo byrjaði ballið. Afturölding jafnaði metin þegar 1 minúta og 15 sekúndur voru eftir af leiknum. Robert Aron Hostert kom í IPVAF hins vegar aftur yfir á loka mínútunni. Heimamenn í Afturöldingu gáðist ekki upp, fengu víti sem Jóhann Jóhannsson skilaði skilmerkinu í metið og Davíð Svansson varði svo lokaskot í IPVAF og tryggði sínu liði framlengingu. Í framlengingunni komst Afturölding svo yfir. Þá þvar eigamenn kraft.